Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Адӕм ӕрбацыдысты алыхуызон фарстатимӕ. Зӕгъӕм, Елхотты Ленины номыл уынджы рухсдӕттӕн системӕ нӕй, электрон цӕджындзтӕ ӕмӕ телтӕ ис, фӕлӕ дзы рухс никуы уыд. Регионы разамонӕг бахӕс кодта Кировы районы хицауадӕн промышленности министримӕ фарстайыл ӕрныхас кӕнын ӕмӕ хъуыддаг цыбыр рӕстӕгмӕ аиуварс кӕнын. Хъӕуы уынгтӕй иуы та нӕй фистӕгӕй цӕуджытӕн къахвӕндаг, ӕппыныдзух дзы цӕуы бирӕ сабитӕ, уымӕ гӕсгӕ уавӕр ӕдас нӕу. Сунджӕйы цӕрджыты тыхсын тыхсын кӕны дондзӕуӕн системӕйы заууатмӕ кӕй ӕрцыдысты ӕмӕ кӕй ныззӕронд сты, уыцы фарста. Арӕх хӕтӕлтӕ атонынц, иу уынджы та дон ӕппындӕр нӕ вӕййы. Проектно-сметная документация по докладу разработана, экспертиза пройдена. Угу. В этом году мы приступить к работам не сможем. Ну да, тут уже год как Да, в этом году приступить к работам угу. не сможем. Вот, а со следующего года приступают к работам. Дондзӕуӕн системӕ райдайдзысты ивын февралы ӕмӕ куыстытӕ кӕронмӕ баххӕст кӕндзысты 2000 дыккӕгӕм азы августы онг. Ӕппӕт фарстатӕм дӕр ӕргом аздахдзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг уавӕрмӕ йӕ хъус дардзӕн Сергей Меняйло йӕхӕдӕг.